Фарон республикӕйы бар радтой инфраструктурон бюджетон кредиттӕн 811 милуан сомы бӕрцӕн цыппар инвестицион проекты инженерон хӕтӕлтӕ сӕххӕст кӕнынӕн. Уыимӕ ма хъӕуы ноджы цыппар ахӕм кредиты ног проект сӕххӕст кӕнынӕн. Зӕгъӕм, Алагиры доны системӕйы, стӕй Дзӕуджыхъӕуы сыгъдӕггӕнӕнты рацарӕзт. Ацы бонты Мӕскуыйы республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис архайдта Цӕгат Ирыстоны комплексон райрӕзты фарстаты фӕдыл ӕмбырды. Амыдтой йӕ Уӕрӕсейы арӕзтады ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министры фыццаг хӕдивӕг Александр Ломакин ӕмӕ ведомствойы разамонӕджы хӕдивӕг Алексей Ересько. Ӕмбырды архайджытӕ ма ӕрныхас кодтой республикӕйы арӕзтадон ӕмӕ цӕрӕнуӕтты-коммуналон хӕдзарады къабӕзты райрӕзтыл. Александр Ломакины ныхӕстӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстонӕн ис егъау гӕнӕнтӕ нырыккон ӕмӕ ӕнцонвадат уавӕртӕ аразынӕн. Инфраструктурное меню кӕй хонынц, уый руаджы регионы фидӕны фӕзындзӕн хӕрзхъӕд социалон объекттӕ.